Dia kaget. Asal manusia bukan dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Abang None, kenalin saya Dul Kenari, vokalis di Sodok Band. Buat Abang None, Cang Cing Babe, ane mau ngumumin sebentar boleh ya? Ngumumin apaan, Bang? Ngumumin iklan. Iklan apaan? Iklan kalau buat Abang None, Cang Cing Babe mau nangkep band Betawi, khususnya lagu almarhum Haji Benyamin S yang dikemas dalam parodi khas Sodok Band. Nah, hubungin deh ya akunnya Sodok Band di Facebook tulisannya Sodok Band, di IG Instagram tulisannya Sodok Band Official. Jangan lupa juga ikutin dan subscribe channelnya Sodok Band di YouTube, tulisannya Sodok Band. Begitu aja dari saya, Dul Kenari, yang kata orang kerjanya cuma warawiri, tapi dia nggak tahu gue lagi nyari rezeki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.